نور الهدى وفانا بحسن. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftah babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih melimpahkan kesehatan, panjang umur, keafiatan kepada kita seberataan, sehingga kembali di siang Ahad berkumpul di majelis kita sama-sama dengan niat, dengan tujuan, dengan harapan mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu, majelis zikir kita ini menjadi sebab terbuka lebarnya pintu-pintu kebaikan gasan kita. Amin ya rabbal alamin. Kitab Lubabul Hadits kita pertemuan terakhir telah membaca lima riwayat hadits Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang larangan meminum minuman keras atau khamar. Hari ini masuk kepada hadits yang keenam. Qala alaihi assalatu wassalam, syaribul khamri ka'abidi wathanin, wa syaribul khamri ka'abidil Lata wal Uzza. Hadits keenam, Rasulullah bersabda, orang yang minum khamar itu, orang yang minum khamar itu seperti penyembah berhala. Seperti penyembah berhala, wathan. Wa syaribul khamri ka'abidil Lata wal Uzza. Dan orang yang meminum khamar itu seperti penyembah Lata dan penyembah Uzza, nama dua berhala kafir Quraisy. Orang yang meminum khamar itu seperti penyembah berhala, ujar Nabi. Orang yang meminum khamar itu seperti penyembah Lata wal Uzza. Apa Lata? Salah satu berhala nang dijadikan sesembahan kafir Quraisy, orang jahiliyah. Begitu pula Uzza, salah satu nama berhala, patung, nang dijadikan sesembahan orang-orang jahiliyah. Orang minum khamar mabuk nih, minum minuman keras, mabuk inya, hilang akalnya, itu bagaikan penyembah berhala. Ayo disamaakan oleh Nabi, orang yang mabuk tu kaya menyembah berhala. Kita tahu dosa terbesar itu adalah syirik, menyekutukan Allah, menganggap ada Tuhan lain selain Allah. Orang yang menyembah berhala menganggap ada Tuhan lain selain Allah, yaitu berhala nang inya sembah. Dosanya ganal. Disamaakan oleh Nabi, orang mabuk minum minuman keras tu kaya penyembah berhala. Dari segi mana sasamaannya? Salah satunya sasamaannya dari segi nang kaya urang kada baakal. Urang nang menyembah berhala tu urang kada baakal. Patung disembah. Memberi mudarat kada kawa, memberi manfaat kada kawa patung itu. Inya nang maulah, membentuk, meukirnya, dicatnya, dipasang, inya menyembah, "Ini Tuhanku." Baakal lah urang tu? Kada baakal menyembah berhala tu, hilang akal. Kita nang normal melihat penyembah berhala, behimat, besujud lawan berhala. "Itu Tuhan kami," jar. Inya nang mengukir, inya nang meolah ukiran tangan, kapala, batisnya diukir, entah itu dari tanah liat, bebatuan, atau dari kayu halaban. Inya nang meukir, inya nang mencat, inya nang membentuk, dianggap sebagai penciptanya, disembah olehnya. Ini kada main akalnya, bahlul. Berhala maka disembah. Nah, orang yang minum minuman keras manakala inya mabuk, sama kah kurang lebih, bahlul jua. Hilang akal, hilang akalnya. Orang menyembah berhala tu kada pintar, pintar lah inya. Inya nang menciptakan Tuhannya, itu dianggap sebagai penciptanya lah pulang. Behimat tatangis pian minta lawan Tuhan berhala, "Mudahan rejeki ulun Tuhan berhala ai lebar, panjang, luas, mudahan segera dapat jodoh." Jaka kawa kayu berhala bepandir, ikam bungul. Nang maulah aku ikam, nang membentuk aku ikam, nang mencat aku demikian sampai kaya ini ikam, ikam minta lawan aku lah. Ini kada jalan menyembah berhala. Jadi orang nang meminum khamar, ujar Nabi, sama kaya penyembah berhala, sama pada bahlul. Belum di sisi dosanya pulang. Di sisi dosanya orang minum khamar, naudzubillah, mal'un, hadis kelima semalam, terlaknat, mabuk. Dan ulun ingatkan lagi, mabuk itu bukan solusi. Ketika pian menghadapi banyak masalah, ketika banyak problem rumah tangga, anak, gawian, macam-macam masalah, hutang piutang kada lunas, gawian gajih dikurangi, angka dikurangi atasan, anak bapinta ini itu, gasan ini itu, inya kita kada baduit, banyak masalah. Solusi masalah tu lain mabuk. Ikam mabuk tuh, mabuk hilang sementara, kadada pikiran, beban hilang. Imbah ikam sadar pulang, itu pulang dihadapi. Lawan jar ulun, mabuk itu kada keren. Mabuk itu kada keren, jangan baanggapan mabuk tuh keren. Wah, minuman gelasnya kan gelas biasanya warna kuning, kemudian banyunya kuning nih. Habis tu rasa gagah, dipoto dulu atau mabuk beselfie nah. Kada keren, bahlul mabuk tu. Inya sama halnya menampaiakan ke urang banyak, aku handak merusak akalku. Kalu pang setelah mabuk tu bebinian banyak lawan pian handak kada, bahlul aja binian. Kada kawa diambil laki orang pemabuk. Artinya ketika orang tatap inya mabuk, itu bahlul orang tadi. Akalnya hilang. Naudzubillah min dzalik. Hadits yang ketujuh, qala alaihi assalatu wassalam, "Man syaribal khamra faqad kafara bima anzalallahu ta'ala ala anbiya'ihi. Wa man sallama ala syaribil khamri aw safahahu ahbatallahu ta'ala amalahu arba'ina sanatan." La ilaha illallah. Hadits ketujuh, ujar Nabi pulang, barang siapa yang meminum khamr, man syaribal khamra, faqad kafara bima anzalallahu ta'ala ala anbiya'ihi. Sungguh orang tersebut kufur dengan apa-apa yang Allah turunkan pada nabi-nabinya. Barang siapa meminum khamar, sungguh orang tersebut kufur atau kada percaya dengan apa-apa yang Allah turunkan kepada nabi-nabinya. Wa man sallama ala syaribil khamri, dan barang siapa yang mengucap salam, barang siapa yang mengucap salam kepada orang yang meminum khamar. Barang siapa mengucap salam kepada orang yang meminum khamar atau minuman keras, au safahahu, atau bersalaman tangan dengan orang yang meminum khamar, basalaman dengan orang yang meminum khamar. Ahbatallahu ta'ala amalahu arba'ina sanah. Maka Allah akan hapus pahala orang tersebut, atau Allah akan hapus amal pahala orang tersebut selama 40 tahun. Naudzubillah. Barang siapa yang mengucap salam kepada orang yang minum khamar atau bersalaman dengannya, maka Allah hapus amalnya selama 40 tahun. Kada gagampang. Pertama, ujar Nabi, "Man syaribal khamra faqad kafara bima anzalallahu ta'ala ala anbiya'ih." Barang siapa yang meminum khamar, sungguh orang tersebut kufur. Seakan-akan kada percaya, kufur ini, dengan apa yang Allah turunkan pada para nabi-nabinya. Orang nang sudah tahu meminum minuman keras tu haram, dan inya sudah diberi pemahaman agama Islam, ajaran mulia Rasulullah melarang orang minum minuman keras, maharamkan meminum hal nang memabukkan, masih inya mabuk. Padahal sudah diberi pemahaman itu kada bulih. Rasulullah sayang lawan umat sidin, Kada handak saikung pun dari umat sidin terjun kepada sesuatu nang merusak akalnya. Kada handak melihat umat sidin itu rusak akal cara berpikirnya. Inya sudah diberi pemahaman kaya itu, tapi masih meminum minuman keras, masih mabuk. Sama halnya orang tersebut kufur. Sama halnya orang tersebut kada percaya atas apa-apa yang Allah turunkan pada para nabi-nabinya. Mangaras, sudah dipadahi jangan mabuk. Dipadahi kada bulih. Dipadahi bahwa mabuk itu haram. Dipadahi bahwa mabuk itu ditinjau dari kesehatan merusak. Alat pencernaan rusak, lambung rusak, ginjal kena, akal berkurang, saraf-saraf itu kada normal. Masih inya mabuk, urang tadi sama halnya kada percaya terhadap apa nang Allah turunkan pada para nabi-nabinya. Kafara, kufur, kafir, naudzubillah min dzalik. Cuman jangan diartikan kafir kemudian murtad. Lain halnya kalau inya minum khamar dengan berkeyakinan, mu'taqidan, meyakini bahwa khamar itu halal. Meyakini khamar itu kada papa diminum. Nah, di sini inya murtad. Kenapa? Menentang sesuatu yang sudah ma'lum minaddin bid-darurah, menentang pada sesuatu nang sudah diketahui umum bahwa itu haram, dipadahkannya halal. Dari sisi itu inya murtad. Karena ada penentangan terhadap sesuatu nang haram dipadahkannya halal. Tapi kalau minum aja masih yakin ini haram, tapi tetap inya minum, dosa besar. Kada sampai murtad. Paham lah kira? Wa man sallama ala syaribil khamri aw safahahu, dan barang siapa nang maucap salam terhadap orang yang lagi minum khamar. Orang lagi nongkrong-nongkrong, minum minuman, mabuk inya. Nampak nang diminumnya itu khamar. Pian datang, "Assalamualaikum. Apa kabar, sanak? Bolehkah aku duduk bersama kalian?" Ini nyata-nyata nang dihadapi ini lagi mabuk, menggawi hal nang diharamkan, menggawi sesuatu nang haram dari sudut pandang agama. Pian maucap salam, maulu-ulu nintu pian. "Assalamualaikum, sanak." Orang mabuk. Au safahahu, atau basalaman tangan, disalami orang mabuk. Belima contohnya dudukan. Nah, jar pian kasa betunduk menyalami. "Assalamualaikum." Nah, umpat jua pian. Barang siapa mengucap salam terhadap orang yang meminum khamar, tangannya ada botol, atau basalaman tangan dengan orang yang mabuk tadi, Allah hapus, ahbatallah ta'ala amalahu. Allah hapus amal ibadatnya yang digawinya 40 tahun. Lucung, hilang pahala 40 tahun. Kenapa? Pian meulu-ulu. Ini jelas diharamkan, pian memaraki. Bahkan di dalam Az-Zawajir, karangan Imam Ibn Hajar Al-Haytami, ada riwayat Nabi bersabda, "La tujalisu syurrabal khamri, wa la ta'udu mardahum, wa la tashhadu janaizahum. Wa inna syaribal khamri yaji'u yaumal qiyamati muswaddan wajhuhu mudla'an lisanuhu ala sadrih, yasilu lu'abuhu yakduruhu kullu man ra'ahu." Ujar Nabi, jangan kalian saling duduk dengan peminum minuman keras. Urang mabuk tadi umpat pian duduk. Aku kada minum, jar pian, umpat duduk wara. Jangan, jar Nabi. Ulun kada minum, Bib ai, duduk banar ai, bakawanan, mangawani. Jangan, la tujalisu syurabal khamri. Jangan ikam saling duduk dengan peminum minuman keras. Sebuting. Wala ta'udu mardahum. Jangan ikam besuk Jangan dielangi ketika urang nang mabuk itu garing. Ngeri lah. Bujur-bujur agama Islam ini menentang keras terhadap hal-hal nang memabukkan. Jangan elangi, jar Nabi. Nabi bujur. Wala ta'udu mardahum. Urang nang mahir meminum minuman keras, mabuk-mabukan, kada insaf, kada taubat-taubat jua, jangan dibesuk, jangan dielangi inya garing. Nabi lo nang baucap. Jangan dielangi, jangan diberi belas kasihan. Supaya apa gerang? Efek jara itu niatnya, ingatakan. Bukan emosi semata, tapi memberi efek jera supaya yang lain pun ketika melihat kita ni tegas terhadap urang nang mabuk, nang lain kada mau mencoba-coba handak mabuk jua. Daripada kena mati kadada nang maelangi, kadada nang mengubur. Baik kada usah mabuk. Nah, itu efek jera itu tujuan finalnya. Wala ta'udu mardahum. Jangan dibesuk ketika inya garing. Bahkan wala tashhadu janaizahum. Jangan hadiri ketika inya wafat. Jangan dihadiri kematiannya. Jangan umpat menghadiri prosesi inya dikubur. Ayo. Kaya apa itu? Ini bentuk ketegasan dari Nabi memberi efek jera bagi nang lain. Baingat ai sudah, amun Nabi ja sampai kaya itu tegasnya, jangan coba-coba mabuk. Sampai jenazahnya jangan dihadiri, jar Nabi. Saikung bedua aja maurus jenazahnya, yang lain kada berkepentingan, kada usah umpat. Menggugurkan kewajiban aja saikung bedua. Nang menggali kubur itu nang mentahlili, itu nang mentalkin, itu nang maanu kembang, itu nang menutup pulang. Lihatakan. Kalau perlu jenazahnya itu bedua aja mangkat. Secukupnya aja menggugurkan kifayah nang wajib. Yang lain masyarakat jangan hadiri. La tashhadu janaizahum. Efek jara. Supaya apa? Jangan ada lagi muncul generasi baru mabuk kaya itu. Urang melihat, ma kasiannya ai. Sunyi kuburannya, kadada nang maantar. Nang menyembahyangi kadada, imam wara. Imam sorangan. Menggugurkan kifayah aja saikung. Mamandii saikung, kadada nang menolongi. Generasi muda melihat itu, takutan inya mabuk. Bah, ngalih urusannya mun mabuk, lebih baik peraya, lebih baik mabuk cinta. Jangan jua. Ngeri lah. Wala tashhadu janaizahum wa inna syaribal khamri yaji'u yaumal qiyamati muswaddan wajhuh mudla'an lisanuhu ala sadrih. Lalu jar Nabi, sesungguhnya orang yang rancak meminum khamar itu hari kiamat wajahnya hitam legam, hirang muha, sawarna lawan alis lawan janggut. Hirang, muswaddan wajhuh, mudla'an lisanuhu ala sadrih. Bukan cuma hitam muhanya legam, lidahnya itu bepanjang taulur, beguyang-guyang sampai dadanya. Kayak anjing tuh, bepanjang. Nampak kena hari kiamat, amun pian melihat muha nang kaya itu, itu di dunia orang nang minum minuman keras tuh, dan kada taubat sebelum wafat. Muswaddan wajhuh. Mudla'an lisanuhu ala sadrih. Yasilu lu'abuhu yakdhuruhu kullu man ra'ahu. Bukan hanya hirang muha, ilatnya julur-julur, tapi jua ujung ilat tu mengeluarkan lu'ab, liur-liur, titikan. Wah. Nang melihat akan merasa jijik, jar Nabi. Itu ciri-ciri orang mabuk hari kiamat. Biar muha bungas di dunia, wah, langkar di dunia, putih urangnya, gagah pada artis Korea, plastik. Putih, langkar, gagah, tampan, rupawan di dunia, tapi pemabuk. Meninggal belum taubat, hari kiamat hitam legam muhanya. Ilat tejulur, keluaran titik liur pulang dari ujung ilatnya. Biar bungas kaya apa kah, tatap menjijikan muhanya kan. Ini pian-pian nang bungas nih, ada nang bungas ini lagi. Kita nih nang setengah bungas. Amun sudah muntung tanganga, ilat tajulur, kada bungas lagi. Coba pian tu nah, muha bakaca, julurakan ilat, titikakan liur. Nyaman lah dilihat. Tu di dunia tuh. Di akhirat muswaddan wajhuh, muhanya hirang, lidah taulur, titikan liur. Yaqduruhu kullu man ra'ah. Nang melihat, siapapun nang memandang tu akan merasa jijik. Naudzubillah min dzalik. Itu urang nang minum khamar. Jangan duduk lawan buhannya ketika inya mabuk. Tapi kalau inya sudah ampihan mabuk, kalau pian ada niat menyadarkan, bawai duduk. Tapi ketika proses mabuk itu masih inya lagi meminum khamar, menjapai botol, jangan saling duduk. Kalau duduk managur itu lain. Ini duduk bakawanan. Bro, apa kabar? Ah, minum ja, minum ja. Ikam minum kah? Kada, aku nonton aja ja. Tatap kena pian. 40 tahun dihapus amal. Mengucap salam, kemudian basalaman, 40 tahun amal dihapus. Naudzubillah min dzalik. 40 tahun tu lawas lah. 40 tahun itu kalau dijalankan dalam rumah tangga, baanak lima pian. Bisa becucu. Artinya panjang, 40 tahun beramal ibadat, menggawi tadi istikhfaf, merendahkan apa yang sudah diharamkan Allah, dianggap biasa aja, bakawan lawan orang lagi mabuk, 40 tahun amal dihapus. Hih, ruginya. Ibarat pian itu mengumpulakan halaban sudah sahektaran, dapat kayunya. Uyuh kalo nah, bebulan-bulan ngumpulakan. Mbah tu kada dijual, dibakar wara. Sia-sianya hati rasanya. Memantat nah 2 tahun mengumpulakan gatahnya. Tahanlah gatah 2 tahun di diam. Dikumpulakan sekian ratus kilo, imbahnya timbai ke laut. Merasa rugi kada pian? Kaya itu, 40 tahun baamal, hilang sia-sia gara-gara mengawani orang lagi mabuk basalaman. Na'udzubillah min dzalik. La ilaha illallah. Hadis kedelapan, qala alaihi assalatu wassalam, la yajtami'ul khamru wal imanu fi qalbi imri'in abadan. Hadis kedelapan, iman dan khamar, iman dan khamar tidak akan terkumpul di hati seseorang selama-lamanya. Iman dan khamar itu tidak akan tergabung, kada tergabung, tidak akan terkumpul di hati seseorang selama-lamanya. Maksudnya kaya apa? Apabila di hati seseorang itu masih ada nafsu handak mabuk, apabila di hati seseorang itu masih ada hasrat, kehendak meminum minuman keras, khamar dan yang lain, termasuk sabu, termasuk hal nang muskir, memabukkan, ada masih kehendak, hasrat mahantup, manutui hal-hal nang haram tadi. Selama ada kehendak itu di hati seseorang, selama itu imannya kada sempurna. Ibarat banyu dan minyak tu kada kawa dikumpulakan di satu tempat. Kalau hilang kehendak itu, hasrat itu dicabut di hatinya, hasrat mabuk, di situ iman akan mengisi hatinya. Tapi selama itu masih ada kehendak nang kada-kada itu, selama itu imannya kada full, kada sempurna. Nah, itu maksudnya, la yajtami'ul khamru wal imanu fi qalbi imri'in abadan. Tidak akan terkumpul iman dan khamar itu di hati seseorang selama-lamanya. Hadits kesembilan, قال عليه الصلاة والسلام: من شرب الخمر حتى يزيل عقله يأتيه الشيطان في دبره 40 مرة كما يأتي الرجل امرأته. Hih. Didengarkan nih. Barang siapa yang meminum khamar, barang siapa nang meminum minuman keras, khamar, sampai akalnya hilang, artinya mabuk, sampai ada efek mabuk, sampai inya hilang akal kesadarannya. Artinya banyak, berapa gelas gitu. Biasanya berapa gelas tuh hanyar mabuk tuh? Nang biasa tuh. Barang siapa meminum khamar sampai hilang akal sehat, akal kesadarannya, maka يأتيه الشيطان في دبره. Setan akan datang menyetubuhi duburnya. Setan akan datang menyetubuhi, paham ya lah? Menyetubuhi duburnya 40 مرة, 40 kali ditutui setan. Hi. Barang siapa nang minum khamar sampai hilang akal, artinya barang siapa nang mabuk, hilang kesadarannya, setan akan mendatanginya, kemudian menyetubuhi pantatnya, duburnya, mulai belakang disetubuhi setan. Setan ada kemaluan lah, takuni sorang. Ada dong. Disetubuhi setan, dijima setan. Itu ringkasnya. Selama 40 kali. Se-40 kali disetubuh. Kada sekali dua, 40 kali. Sakit dubur tuh. كما يأتي الرجل امرأته, sebagaimana seorang suami menyetubuhi istrinya. La ilaha illallah. Bayangkan, pian disetubuhi setan. Hilang harga diri. Hilang harga diri. Digawi setan, ih, muha kada nyaman dilihat. Korban pelecehan setan. Kada usah setan lah, ada kawan. Kawan kita nih, lakian sama, tapi nafsu sesama lakian. Menjapai ke paha kita, rasa hilang harga diri kita dijapai lakian. Apa habar, jarnya, memusut. Itu ulun rasa hilang harga diri. Puh. Ini menjapai makhluk manusia, nafsu lawan kita sesama jenis. Kita rasa hilang harga diri. Apalagi disetubuhi di belakang oleh setan 40 kali pulang. Luhau. Naudzubillah min. Itu keadaan orang mabuk itu. Makanya orang mabuk sampai hilang kesadarannya, muhanya tuh kada nyaman dilihat. Junub. Imbah dianu setan nih. Bejalan gini ngalih tuh nah, iya. 40 kali, oi. Naudzubillah min dzalik. Masih ada nang handak mabuk kaya itulah. Biar kada hilang harga diri jua. Naudzubillah min dzalik. Sebagaimana suami atau rajul laki-laki mendatangi istrinya atau menyetubuhi wanitanya yang sah. La ilaha illallah. Jadi pacar setan. Barang siapa yang meminum khamar sampai hilang akalnya, maka setan akan datang kepadanya dan menyetubuhi duburnya sebanyak 40 kali, sebagaimana seorang suami mendatangi istrinya. La ilaha illallah. Terakhir, hadis ke-10. قال عليه الصلاة والسلام: لعن الله الخمر وشاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها وعاملها والمحمولة إليه وآكل ثمنها. Hadis ke-10, Rasulullah bersabda, Allah melaknat khamr. Allah melaknat khamr. وشاربها, dan juga melaknat orang yang meminum khamr. Allah melaknat khamr dan juga orang yang meminum khamr. وساقيها, dan Allah melaknat orang yang menuangkan khamr, bartender. Khamrnya dilaknat, yang meminum dilaknat, ساقيها, yang menuangakan, manuang wara kada minum, mal'un, dilaknat Allah jua, membantui. وبائعها, dan Allah melaknat orang nang menjual khamr, kada memakai, kada meminum, tapi menjual, terlaknat, jauh dari rahmat Allah. ومبتاعها أي مشتريها, begitu pula orang yang manungkarinya. Orang nang manungkar khamr, walau manungkarakan wara, kada memakai, inya titipan urang, mal'un, terlaknat jua. وعاصرها, orang nang meolah khamr, memeras atau meolah bahasa singkatnya. Inya nang meolah prosesnya, mengambil buahnya dan yang lain, difermentasi sampai jadi khamar. Terlaknat عاصرها. Orang nang memeras, menjadikan atau membuat khamar. ومعتصرها, orang nang meminta agar diolahkan khamar, terlaknat jua. Artinya, begitu pula orang nang meminta buatkan khamar, terlaknat. والمحمولة إليه, orang nang menerima khamar, begitu pula dilaknat Allah. Inya distributor. Wah, pahamlah distributor. Inya tukang salur, agen di kampung, agen khamar, agen satu-satunya. محمولة إليها, dilaknat jua meski kada minum. وآكل ثمنها, dan orang nang menikmati hasil penjualan khamar pun dilaknat oleh Allah. Berataan, karena apapun, siapapun nang memfasilitasi adanya khamar, mal'un, dilaknat oleh Allah, gawian tadi. Perhatikan nih hadis terakhir. Pertama, khamarnya itu sendiri Allah laknat. Artinya, kada bakal berkah usaha nang berkaitan lawan khamar ini. Yang kedua, شاربها, nang minum dilaknat, jelas. ساقيها, tukang tuangi. Manuangakan wara nah, botol, tak dituangakan. Lain nang minum, mal'un, terlaknat jua, jar Nabi. Kana imbas. Kenapa? Inya menjadi perantara terjadinya maksiat. وبائعها, tukang jual sama bejualan khamar. Wah, ulun kada minum, Bib ai, tahu ai haram, menjual banar ai. Mal'un, terlaknat jua. مبتاعها, nang manungkari, terlaknat jua. عاصرها, tukang ulah. Tukang ulah khamar, tukang oplos. Nah, maoplos, macam-macam dioplos supaya mabukan. Nang bir asli larang, beduit kada handak mabuk. Macam-macam campurnya, Baygon, Komik, apa-apa lah. M150 bisa. Krating Daeng. Kamihi pulang banyak. Mabuk, tukang olah, mal'un, terlaknat. Mu'tasiraha, nang minta ulahakan. Ulahakan namaku khamar, mal'un. Terlaknat, tukang minta. Hamilaha, tadi kada ingat terbaca. Hamila, tukang bawa. Nang membawaakan nih. Manyupir. Apa gawian ulun? Supir, Bib ai. Gawian ulun halal, supir, supir. Apa nang pian bawa barangnya? Khamar. Mal'un. Ah, ulun manyupir banar ai, jar. Minum kada. Ulun rajin ka majlis. Apa nang ikam supirakan? Anu, khamar. Mulai Banjar manyupir ka Tanjung. Manyupir banar ai, lain ulun jua nang mambagi, manurunakan itu buruh, lain ulun, manyupir wara ai. Hamilaha, urang nang mambawa mal'un, talaknat jua. Wal mahmulata ilaihi, yang menerima, menerima khamar, manyambutakan tadi. Manyambutakan, manyambut banar ai, ulun buruh banar ai, Bib ai, buruh. Maangkat banar, nurunakan mulai box, mulai truk, buruh banar ai ulun. Mal'un, kana jua ikam. Terlaknat jua. Wa akil samaniha. Apa? Nang mamakan duit penjualan khamar, mal'un jua. Ulun manarimakan duitnya banar ai nah, hadiah 20 ribu, keuntungan dari 10 botol khamar. Mohon maaf, ulun beri contoh, ada urang nang beisi jabatan, dengan izinnya kemudian bisa lancar urusan distributor minum minuman keras. Inya memberi izin karena inya ada wewenang. Otomatis inya tuh menerima dari duit itu tadi. Apakah inya kada terlaknat? Akil tamaniha. Nang memakan hasil penjualan khamar pun mal'un, terlaknat. Tanda tangannya haram. Mengizinkan inya, bahkan menjadi pemain di belakang layar atas lancarnya peredaran khamar karena inya ada wewenang. Mal'un ikam, mal'un. Oh, kada, menyentuh gin kada, kami sekedar ini. Mal'un. Kana ikam, karena ikamlah kemudian itu bebas. Ikam memakan duitnya, ikam bariakan ke anak bini duit nang kada-kada kaya itu. Anak bini ikam memakan sesuatu nang terlaknat. Jangan heran anak-anak ikam kena ngalih dididik. Kenapa? Dimakani nang haram. Sabarataan nang andil dalam penyebaran khamar, mal'un, terlaknat. Apapun, selama ada andil inya dalam penyebarannya. Apapun itulah. Makanya jangan dibantui urang maksiat itu, kana jua pian dosanya. Maksiat, pian umpat andil membantui, kana dosanya. Ibarat nih, ada durian di pohon. Ampun urang, ada maling handak maambil durian. Bantui pang aku angkat anu, ikam berdiri di bawah, aku berdiri di atas bahu ikam, jar. Karena baik hati membantui. Nang digawinya haram, mencuntan pun urang. Kam kana jua. Meski kam kada mahantup lawan durian tadi. Kawa lah durian dinaiki? Kada kawa, dijurak atau diguyang. Nah, itu. Sabarataan kana jua. Naudzubillah min dzalik. Makanya khamar ni sesuatu nang berbahaya. Dan khamar ini biasanya umumnya merusak pemuda-pemuda atau pemudi-pemudi di kampung-kampung. Kalau sudah pemuda-pemuda di kampung manapun tersentuh khamar, mahir mabuk, kada berkah kampung itu. Kada bakal nyaman kampung tu, kada damai hidup. Jauh dari rahmat. Kenapa? Karena laknat tarus. Karena nang biasanya handak mabuk-mabukan dan yang lain tu pemudanya dulu. Kenanya betuha. Kalau pemuda-pemuda di satu kampung selamat, kada tersentuh khamar, insya Allah kampung tu berkah. Apalagi kalau pemuda-pemuda di kampung tuh menggawi positif tarus, gawian positif tarus. Jauh dari narkoba, jauh dari sabu, jauh dari khamar, bahkan dekat dengan kegiatan agama pemudanya, kampung tuh berkah, lihat aja. Generasi penerusnya pun nyaman-nyaman kena. Rahmat tuh bekucuran tarus, usaha nyaman, ini nyaman. Tapi kalau kampung tuh pemudanya rusak, mabuk, main judi, sabu, meoplos Baygon, kada nyaman kampung tuh, suram. Kenapa? Laknat bertubi-tubi turun ke situ. Naudzubillah min. La ilaha illallah. Mudah-mudahan yang dibaca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan Allah jaga kita, generasi-generasi penerus kita. Mudah-mudahan Allah jaga, Allah jauhakan dari minum-minuman keras, hal-hal yang memabukkan, obat-obatan terlarang, narkoba dan jenisnya. Mudah-mudahan sabarataan terjaga, generasi penerus terjaga, anak cucu kita terjaga. Amin ya rabbal alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل شؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.